watching this video. Please share, comment, and like, subscribe to my YouTube channel. Yes, before you enjoy this video, I love you guys. Thanks for supporting me. So, let's go and watch this video. Don't forget, I love you guys. Mwah. Oh, make I lock door for you. See, make I warn una. I dey go so, I dey go village council meeting. Hey! You see two of una? If I see any of una, if any of una dare step outside this gate today, before I come back, wetin I go do the person, una no go like am. Shey una hear me? And you, you dey buy sweet every time. Make I no see you. If you step outside or person tell me say you go buy sweet, you go know. And nobody, when I mean nobody, dey enter inside this house. Anybody wey find me come, tell am say I no dey. Una no allow am enter inside this house. Prince! Sir? Prince! Prince! Sir? You see all those small, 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 small girls wey you dey follow for this village? Eh? If I see you, person tell me say, or I hear say, dem say, you carry woman enter this my house today, eh? You no go like wetin I go do you. I don comot. But Daddy, you dey come back today? Young man, young man, let me disappoint you. If you get plans of any other thing, I dey come back very soon. Shey you hear me? I dey come back. Yeah, I'll buy sweet o. Hey, get up! Come on, get up! Get up! But you go leave am o, tomorrow you come back o. No wahala. You just make I come back. One of you, don't step out. If I no destroy your leg. Daddy, I'll buy sweet. You mad. If I slap you, if I slap you now, that's wetin you cause. Daddy, sir, I buy sweet. Now get out, come on, come on. Come over here. If I slap you, go inside. Go quiet. Joe, wetin happen? Come on. Oh, our mumu no too much. You be mumu. You think say you dey wise? I no like wetin you dey do. I no like am o. You see na me and you get this house. If you no wan make I talk, give me shut up money. Shut up money. You don dey do bribery and corruption, abi? Take. Buy you sweet, I give you shut up money. 1 hour. You no go fit make am 2 hours. Which one be 1 hour? Okay, 45 minutes. Oya, 1 hour. 1 hour. Wetin happen now? 1 hour don reach. I give you sweet, I give you money. Which one be 1 hour don reach? I say na 2 hours now. Joy. Joy, I be your brother o. You no dey do me well for this house o. Give me shut up money. What money be shut up money again? See, come comot for our house. Na you get the house. But na my papa house. No be your papa be my papa. Will you keep quiet? Take. I give you. Don't give me anything o. Na when I finish, I'll come out. No give me, you no dey give me anything. I take your money na 30 minutes. Make am 1 hour. Make am 1 hour, Joy. Do make you comot for our house o. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Sorry, you make comot for our house o. Allow them, make them kill you. Wetin dey happen? Wetin happen? Daddy, I no lick sweet today o. Eh? And Prince, he no carry woman come house. And you know who give me money sef, say make I no talk. Will you keep quiet? Prince no give you money, make you no talk with you. Yeah? You know say I don tell you say make you no dey lie. That woman wey dey sell for there now, he tell me something. I no wan tell you wetin she tell me. Wetin happen today, Joy? Tell me. Daddy, you know say you tell me say make I no dey lie. Prince carry one woman come house. Ah! Prince carry woman come my house? The girl go fine sef. Oh my goodness. He come give me 1,000. Make I no talk. Where the prince? Call prince for me. He carry woman come my house. That boy don finish. That boy, if I no break him leg, oh God. Call prince for me. Prince o. I go meeting. I go meeting. Dem share beer. Dem no give me beer. Prince still carry woman come my house. You no don finish. Call am for me. I will deal with that boy. Come on. I tell you say make you no go outside. You see me finish. Sir? Joy, tell me wetin happen for this house today. Prince carry woman come house. That woman, e fine, eh? He come slap me, come tell me say make I no talk. Come beat me join. Will you keep quiet? You hear am? Yes. No, you hear your sister, abi? So I tell una make una no go outside. You like this, you carry woman come my house. Which bed you carry am go? Abi na my own. Na my own. You see me finish, Prince. No go. Daddy, but I give am 1,000 o. I give am 1,000. He collect 1,000 from my hand, say make he no talk. You collect 1,000 from your hand? Oya, go bring the money. Make I first start from there. Go bring the money. I don use am buy sweet. Jesus! So you go outside. No, Joy, you too, you go outside. Oya, come inside. Come inside. No be juju be that. If you make me raise this complaint, Daddy, I be woman o. Oya, raise your hand up. You be mumu, you call other people mumu. Dem never show you say you be mumu. Ah, Daddy, no be me carry woman o. No, no. No, no, no. Stand up, stand, stand up. Make I give you short leave. Make I turn your leg to cripple. Na the time una legs, all those una legs no dey bring blood. Una know say to be a father no be day job. Sorry na. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Sorry o, may God not allow them, make them kill you. Thank you for watching. Thank you for watching this wonderful episode of ours. Please don't forget to assist my friend, my sister, my cousin, my nephew, my niece, my grandmother, my great grandmother. Oyiza Comedy. Na there for dey happen. See, make I tell una, Oyiza Comedy na bomb. Na there things dey happen. Please subscribe and tell a friend to also subscribe too. Make una support the brand because we are here to feed you guys with jokes. Laughter no go cease for una mouth this season. I swear, if na lie, make thunder leave me for now. Make I lock door for you. See, make I warn una. I dey go so, I dey go village council meeting. You see two of una? If I see any of una, if any of una dare step outside this gate today, before I come back, wetin I go do the person, una no go like am. Shey una hear me? And you, you dey buy sweet every time. Make I no see you. If you step outside or person tell me say you go buy sweet, una go see am. Na you tell am o. Na you wey dey lick sweet every time. See, make furthermore, anybody wey find me come house today, make una tell the person say I no dey. Okay. In fact, make una stay inside this house till I come back. Prince. Sir? Prince! Prince! You see all those small, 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 small girls wey you dey follow for this village? Eh? If I see you, person tell me say, or I hear say, dem